Vicky, please, sir, help unu, sir. So now, sir, sir, help unu, step back, step back, step back. Step back now. No. Unu a go Central, unu. Sir. Sir, help unu, sir. One more chance, sir. We never do it again, sir. Three boy a buss gun now. Jail dem a go. Got three gunman dem. No, sir, no, go. We a buss a back. Come on, you come over here, sir. Come over here, sir. Turn off fire gun now, now, ball. Please, sir. Jesus Christ. What we do? No. Yeah. Please, sir. Turn off fire gun now, now, ball. Please, sir. Sir, that's on the stair. Yes. Turn off fire gun. Sir, give a chance, sir. Gonna come like your back. Sir, please, sir, sir, help unu, sir. Sir, sir, help unu, sir, give me a chance, sir. Give me a chance. So nuh fire no more gun? No, no more, no more. What your name? What your name? Marlon Lewis. Marlon Lewis. What your name? Latino. Latino what? Latino Lawrence. So where you trying to live? Him live up the road. So, oh, yuh three a unu a gunman, so unu link up? No, sir. Him and him cousin dem, mama find it, through dem deh a do dem homework, him come down deh inna di morning. A him carry di gun dem. A him carry di gun? And him talk bout gun. You come in the back, yeah, gunman. A lie, sir. We nuh know. Di gun, we nuh call gun, sir. Yo, yo, we a go Central now, go. Throw go Central. Come in, come in. See door up, man. Come in. Come. Come in. So weh gun dem deh? Weh gun dem deh? Tek dem up, mi see dem. Weh yuh see gun dem? Hey, unu tek unu gun dem one one. Tek unu gun dem, mek we see unu wid dem. No, no, no. Never ever do, we a go dash dem one now. So mek we see dem dash, yuh know. Which part of building? Mek sure unu go a church, yuh know, repent, yuh know. Yes, sir. Unu go on, go on. Lock di car door. Lock di car door and go on. Thank you, sir. Thanks. God help you, sir. God help you. Alright.